Maniitsoq ukiorpassuanngortuni aalisartoqarfiuvoq. 1920-kkunni umiaaqqamiit aalisarneq ingerlanneqartarsimalluni. Uani aallakaatitassiami ukiorpassuarni aalisartuusoq Daniel Hallmann Tango meeraanerminiit utoqqalinissanik tikillugu aalisartutut inuussutissarsiutilik Maniitsumi aalisariutit pillugit oqaluttuartissavarput. Tango qatanngutigiit Hallmannikkut nunatsinni aalisarnermik sunniuteqarluartut ilagaat. Uanilu aallakaatitami Tangop angiuata Niels Carlo Hallmannip 1988-imi Maniitsup TV-aniit immiunneqarsimasumik tigusilaartarluta aamma ilanngussisassaagut. Angajoqqaarakka Hans Hallmann, anaanagalu Helena Hallmann. Taava qatanngutikka qunigiluaqqaarput siullermik angutit arfineq-marluk. Arnallu marluk. Taava kisianni massakkut kisimiinnarnikuuvunga tassa. Pilersuarmik tamarmik ajoraluartut. Uagut silattoriartornitsinni imaat isigisagut aammalu tusaasagut naapertorlugit malittariuarsimavagut umiaasamik aalisartut maani illoqarfiup qanittuani, pingaartumik illoqarfiup qanittuani. Tassa tamakku ilitsoqquppagut. Tassa kingusinnerusukkut peortuleersoriartuaarneq pilerpoq. Siornatigut soorlu ilaatigut assersuutigalugit qatanngutigiillu 1932 peortuleerartaarsimapput tamakkuninnga qaleriinni taasartakkatsinni maani aamma peqareersoq arlalialunnguanik. Tassa tusartakkakka naapertorlugit 1920-kkunni saarullinniarneq aallartittoq. Tassalu taamanikkut umiatsiaannarnik aalisaateqarlutik saarullinniarneq aallartissimavaat soorunalumi taarortiaannaallutik. 1930 aallartilaarnerani ilitsorijunga angallatit 26 fosit qaleriinnik salliligallit arfiniunnguatsiartut tallimaanngikkunik. Taakkualu tassa aalisarnermut siuarsaanermi aallaqqaataapput pujortuleeqqanik. Tassa ilaatigut ukiuunerani neqalussuarniartarlutik, aasaanerani neqalunniartarlutik ilai. Aammalu aasaanerani saarullinniartarlutik ukiakkut aamma saarullinniarneq ingerlattarlutik. Tassami tunitsivik, pingaartumik tunitsivissaq fabrikki pisuungaatsiartorujussuuvoq taamatut imaat aalisariutit assigiinngitsut pileriartorneranni. Siullermik tassa ilitsorivugut umiaasaannaaviit atoraat taavalu taarorterivik uimmik taasarparput kanani. Fabrikki massakkut Inaata missakanniaaniittoq. Takanna talittarfeqanngilarluunniit sissaminnga aalisakkat saarullinnik pingaartumik, saarullinnik tunisaagamik taamani kisimik majussorlugit tappikani qangattaasartarluani tisallugit taarorterlugit pissaataavakki tamatuma kingorna aatsaat fabrikki pileriartorpoq. Taava 40-kkut ingerlaneranni 48, 49 qamasara napertorlugu ima peertuleerporujussuit ataatsikkuusarsuaq tikeraarput aamma umiarsuut utillugit maanga Maniitsumut tikigukkai eqqaamavara. Qassikasippa pilerujussuuneq. Tassa taamanikkut tamakku pisariaqartorneqarmata suli saarulliit taarortigaannaapput. Tassalu aatsaat 1950-it aallartilaarneranni Claus Jørgensenikkut umiarsuarnik qerititsivinnik misiliinerata kingornatigut tassa Maniitsumi qerititsivinnik aallartitsisoqarpoq. Taamanikkullu tassa qerititsiveqarneq sunaaffalumi aallarnivilluni aallarnersoq. Tassalu tamatuma kingornatigut KGH maani qerititsiveqarneq tiguaa. Tassa angajullersaarput nukappiaqqanik taanna alikkaarlugu. Taava Mika. Michael Heilmann, taavalu Aqqaajaa uanga. Alfred Heilmann taava Ortooraq Tuppia, tassa taakku. Arnartagut Juaannikkut Aqaralu marluupput. Aalisarneq taamatut ilissi nukappialuttaassusi qatanngutigiinni annertuumik ingerlassimagunarparsi aamma peroriartornissanni immaqa oqarluaannarani Maniitsumi aalisarnerup taamanikkut iluani ingerlalluartut ilagaasi. Imaammi tassa taamatut oqartuarsinnaavoq misiginernitsinni isigaagut tassami aalisartut Maniitsormiut tamaani aalisarnermi ingerlatsisorujussuit pujortuleeqqanik raannarnik umiaasarpassuit taamanikkut atorpai aallaqqaammut takusinnaasut naapertorlugit peroriartornitsinni. Taava aatsaat tassa pujortuleeqqat 40-kkut ingerlaneranni pujortuleeqqat tikeraarput taavalu taamaalillutik annerusumik suli tassami saarulliit takanani fabrikkimut, fabrikkiunngikallarmat taarserisinnaagallarmat taamanikkullu pujortuleeqqat atuleraarput. 1950-ikkut ingerlaneranni maani 30 fosit, aamma 26 fosit, 30 fosillu arlaqaaluttut pisariortorneqarnikuupput. Tassalu taamaalilluni aalisarneq angallatitsigut siuarsaaneq aallartilluarluni. 1960-ikkut aallartinnerani kutserit maani 42 fosit, 36 fosillu pisariortorneqarput. Taakkulu pisariortorneqarnerannut atatillugu tassa aalisarneq annertusiartuinnarpoq. Ilaatigut ukiumut aalisiarpassuit tulaanneqartarput. Tassa 1950-ikkunni pulaatilaaraluarpara aamma bundgarnersorneq aamma maani aallartilluni eqqaamiutsinnullu aamma taamaalilluni ataatsikkukkanneq bundgarnersorneq aalisarnermut aamma iluaqutaalerluni. Efterskolemi ikkama Nuummi. Taqqavaneriarlunga taava maanga uterama. Pujortuleeqqami aalisartut qangutikka ilaaqquffigiinnarpakka, ilannguffigaakka. Taava taamaalilluni tassa aalisarneq aallartissimavara. Taamanikkut aalisarneq Maniitsumi qanoq ingerlanneqarpa, suut aalisartarpat? Tassa taakkua saarulliunerusut aalisarput soorlu nalaarneq qeeqqallu, qeeqqat taakku pisorujussuuaat aamma apersorput 40-kkut ingerlaneranni 50-ikkut aallartinnerani taava 60-ikkut tamaat. Saarulliillu qeeqqallu, qeeqqat taamanikkut qeeqqat aallartoruttormata tassa angumerilluartorujussuuvoq aammami. Tamakkorneeqqaarput iluaraat. Aamma saarulliit aasaannerani. Ukiakkuminngaanniit qeeqqat pinerulertaramikkit. 1960-ikkut aallartilaarnerani oqarpunga kutserit pisariortorneqarmata. Tassalu taakkua 60 ingerlanerani raajarniarnermut maani nammineerlutik misilittaassutigalugit raajarniarneq aamma aallartippaat, siullermik maani raajanik fabrikkeqanngilaq. Taamaallaalli 1960-ikkunni Claus Jørgensenikkut Napasumi raajanik fabrikkeqalermata taakkununnga tunioraaneq ingerlatilerparput. Kutserini 36 fodsinit, 42 fodsinillu. Aatsaallu maani immaqa 69, 70 missaani maani raajanut tunitsiveqalerpoq. Taamaalillunilu raajarniarneq aamma maani iluaqutigineqalerluni aammalu ukiuunerani avannaaninngaanniit aamma Maniitsumut Napasullu eqqaanut aamma raajarniariartortarlutik. Aammalumi aasaanerani maani kutserit pisariortorneqartut taamanikkut 60-ikkunni Qeqertarsuup Tunuani raajarniarnermut peqataasalernikuupput. Naleraaqartarsimassaasi imaluunniit ungasissumukartarpisi Maniitsulluunniit eqqaani? Tassa saarulliit eqqarsaatigalugit upernaakkuunerusoq taamanikkut Kangerlunni aalisarmik ataavalu bundgarnit ataasiakkaat atorneqarput. Kisianni qeqarniartarput. Qeqqat qeqarniarfigigakku avataatsinniit nassaarineqarmata takanani naleqqat, qaqqat, kimmut tamakku atornerugaat. Soorunami Aallaqqaammut taamangaaneriartorujussuusimapput. Imaat ikulereqanngikkallarami. Taava soorunami ikulereqaneramik ikulerit pisaartoqartalermat. Aatsaat imaat eqqornerusumik itissusersiorlutik ikulerit peertuneqaat annerumaanut atortuunneqalermata taamatut ingerlalluarnerulerpoq. Taavalu ineriartorneq tassa ingerlaqqippoq. Maanilu 1978 missaani kilisaat siulleq maanga tikisinneqarpoq. Tassalu Ludvig siulleq taavalu aamma Nattoralikkut. Taamaalilluni tassa avataasiornermut aamma Maniitsumi aalisarneq taamaalilluni Maniitsormiuinik aamma kalluuffigineqarpoq. Annertusiartortinneqarlunilu maannamut pisassat raajat killeqalernerit pissutaallutik kilisaatinik amerliartortitsineq massakkut kigaallaamisinneqarpoq. Qananngutikka taakkua angajukka 49-mi siullermik peertuleerartaarput 26. Ataatakkut qananngutigillutik pingasuullutik siullermik peertuleeqqaarput. Aqagu 1932 pisarisimavaa taanna. Taannalu uagut meeraalluta tassa ujussuupparput atoraat. Kisianni annerusumik oqalussuarniartarsimapput tingui pillugit tassa. Taamanikkut saarullinnik imatorujussuaq aalisaatigisimanngilaat taama oqaannarani. Aat soorunami kingusinnerusukkut qeqqallu saarulliillu. Pingaartumik peortuleerartaqaaq aamma 32 kingorna tassa qanussuit. Soorlu sineriassamik allanik aamma taamaappaluttut qanussuarniarneq ingerlassimavat. Sumi qanussuarniarparsi? Tassa kangerluni assigiinngitsuni napasukkut timaani makkunani isortukkunni. Kangerlunni qanussuarniartarsimapput taamanikkut. Annerulumik avataaniunngitsoq. 42 fuusit 61-imi pisarisimavagut. Uanga taamanikkut Danmarkimi aalisarlunga timmikaattussanngormata qatanngutigiit aqqaalaat tappavungaarpoq. Uanga Sisimiuni aalisarama taamanikkut. Taava ilannguffiinnarpakka taamaalillunga. Taama nammineq timmukaappunga allat 42 fuusit sinerissaminngaanniit allaminngaanneersut pingasut ilagalugit. Sisamalluta timmukarpugut, ikaarpugut. Nuummi ataaseq taava Annaammi ataaseq taavalu mangaani taakku marluk Almaanik Nielsiu. Aasaanerani? Atu aggustimi. Aggustimi timmukarpugut. Qanormita aqqutaq aamma oqaluttuassartaqarsimassaaq? Oqaluttuassartaqaraluarpoq. Kisianni qujanartumik ikaarnitsinni imatorsuaq annerusiunngilagut Tulummut Issaniminngaanniit Tulup tungaanut ingerlanitsinni eqqaassanngikkianni tassani annerusiungaatsialaaraluarpugut. Kisianni anorersuaq ulloq ataasiinnaavoq. Kisianni anorlertaraluarpoq. Imatorsuunngitsoq akornutigivallaanngilaq. Taanna Danmarkimi aviisi B.T.-p inuusuttunut maligassiuilluartunut kajumissaasiuttagaanik inuusuttuulluni kajumissaasarnerarpoq. Taamanikkut B.T.-mi aaqqissuisoq Bertel Thomsen Maniitsumiitilluni nersornaasiinermi oqaatigaa taanna kalaaliunera piinnarlugu nersornaasarneqanngitsoq immikkulli malugisarialimmik suliniuteqartarsimanera pillugu Danmarkimi nunatsinnilu inuusuttunut maligassiuinera nersorniarneqartoq. Assimi takuneqarsinnaapput Saamimmiit B.T.-p aaqqissuisua Bertel Thomsen, Taangup nulia Nuka, Taangup angutaa ataataava Hans Heilmann kiisalu Taangu. Ukiut ingerlaneranni Taangu aalisarnerup iluani suliaqarluarsimanini pillugu nersornaaserneqartarpoq. Tassunga ilaalluni Niels Carlo Heilmannip aalisartunut nersornaasiinermut aningaasaateqarfiata nersornaasiuttagaa KNAPK-mit aqunneqartartoq. Efterskolemiireerama kingorna tassa angerlarama maani ukiut marloqqoq aalisaqatigeriarlugit pingasut. Ukiut pingasut Ipiarmi aalisarsimavunga. Taavalu ukiut pingasut Ipiarmi aalisarlunga. 61-imi taakku angallativut fuusuutit marluk eqqaarikkakka timmukaannissaata tungaanut. Norsømi. Tamaani aalisartoq, Norsømiunerulormi. Norge avataanilu tamaani Norsømiinnarmi, annerusumik Norsømi. Saarullinni immaqa. Qaqissinnaasugut tamaasa. Saarulli annerusumik Rødspættat. Rødspættat taavalu piniutit assigiinngitsumik ukiut ingerlaneranni atortaratsigit Rødspættarnit qanut sinerugaanni taagaat taamanikkut aamma aallaqqaammut uanga tappavani ilaaffinni atorpugut taavalu kilisanneq. Kilisanneq tamakku aarniarnermik atortakkat assigiinngitsut. Taavalu qassutit. Taakku atorneruagut taamanikkut. Taava imaattoq. Kalaallit Nunaanni tassa Heilmannik tamakku timukaakkatsigu taavalu 42 annerusumik angallatinni pisaartorneq pilermat raajarniarneq, kilisanneq tassa annerusumik. Taavalu kingorna qassutersorneq. Assigiinngitsut ningittakkat tamakku taava ingerlanneqarput. Tamaani taakku Heilmannikkut angallatigalugu suli imaattoq. Tappavunga Danmarkimeeqqa Qalaarpunga statistikimut atuariartorlunga. Qaammat siunerput uku. Tappavaniippunga privatimik umiarsuup nalugatoqarlugu atuarpugut taamanikkut. Ima taavalu Svendborgimi soorunami. Ai, Københavnimi soorunami Svendborgimi atuariarluta. Tassa, taava 65-imi KGU ningittaarsuttitaanermat qinnuteqaqqusipput naalagaarusuttunik. Taavalu tamakkununnga ilaallunga suliarpunga. Taavalu tigusaallunga KGU angallatassaanut Maniitsumiittussaanut taamanikkut Jakob Hannuanut naalaganngorlugu. Aamma taanna angallat maani annertulaartumik sunniuteqarsimannguatsiarpoq aalisarnerup iluani, angallatingaatsiarsuuvoq taanna Jakob. Suu. Jakob Heilmann. Suu, 104 tonsiuvoq brutto. Tassa taanna tamaani nutaajummat naalagaffigaakka ukiualuit tamaani naalagaffigaara. Saarullippassuit pisariaqarput, suu, taamanikkummi saarulleqarami aamma. Avataata tungaanut taamanikkut. Allat KGU ningittaarsuutai sinerissami allamik tamakku ingerlaqatigaavut tamatigut tamaana. Kisianni annerusumik uagut maani Maniitsumi tuuttunioraavugut ukiut kaajallallugu taama oqarnerani. Una allamut avannarpasinnerusumik, kujasinnerusumik aalisaraangatta soorunami illoqarfinnut allanut niuersaaraluarpugut. Kisianni maani angerlarsimaffeqarfimmi taanna Jakob Heilmann, Jakob. Taama qatanngutitik aamma Otto Heilmann aammalu Tuppia. Taakku aamma angallataat aamma Akajaaq aamma taanna ingerlannikuuaat qatanngutippit. Joo. Taanna oqaluttualaarsinnaavit? Tassa taakkua Ottorakkut pialu taamani aalisarnermi Heilmannikkut 60, 61 pisarnerata kingorna ilagiuarsimavugut aammalu aalisaqatigiuarlugit aallaqqaammut aalisartut matroserilu tassami taamatut angallammi aalisartut. Taava nammineerlutik angallatitaarput Tuppiakkut Ottoarlu. Qassimi 66-imioqqorpara. 60 tonsi. Hans Mikael. Aamma maani Maniitsumi eqqaamaneqassaaq. Inunnik maani taku. Aalisartorpassuarnik aamma ilaaffigineqarnikuuvoq maanngaanniit. Qanoq ingerlattarpisi ulloq qanoq aallartittarpa? Tassami ullaaralaakkut immaqa. Tassami taamanikkummi, taamaniunngikkaanni aamma pisaqarnissaq killilipilerujussuuvoq soorunami. Ullaaralaaq ilaatigummi unnuarsiortarpugut aamma. Unnuarsiorlutik aalisartut pingaartumik umiaasarsuallaramik una umiaasaq motoreqannginnami nukiit atorlugit ingerlatteriaqarami. Aallajaarnissaq aammalu tikinniaraanni sila assigiinngitsullu peqqutaallutik. Tassa taanna annertaa inuup nammineq sulineratigut motorinnik ikiorteqarnani. Taava ingerlasimaarpoq. Aamma taamaattoqanngikkaluarpami aamma pissarsiassaq killilipilerujussuussaq. Piumassuseq nukioq iluarisaat.